Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir Kendin Yap projesi yapacağım. Buzdolabı üstü yazılabilir ve silinebilir bir tablo hazırlayacağız. Malzemeleri videonun açıklama kısmında belirteceğim. Ben şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tablomuz hazır. Bunun üzerine istediğinizi yazıp silebilirsiniz. Çok güzel bir hatırlatıcı bir tablo yapmış olduk. Şimdi ufak bir test yapalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu bitirmeden önce son bir şey söylemek istiyorum. Halen devamda olan çekilişimiz devam etmektedir. Katılmadıysanız eğer katılmayı unutmayınız. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.